Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg uwch gynhaliol 12. Iaith ar gyfer Tebygolrwydd a Setiau. Iaith Tebygolrwydd i ddechrau. Hap arbrawf. Arbrawf yw hwn lle ni ddim yn gallu rhagfynegu'r canlyniad o flaen llaw. Arbrawf ar hap at random. Gofod sampl yw'r set o'r holl ganlyniadau posibl ar gyfer yr arbrawf, gofod canlyniad yr holl ganlyniadau sy'n gallu digwydd. Y digwyddiad yw'r is-set o'r gofod sampl. Bydd ni'n dod ar draws y ieithoedd mewn enghreifftiau yna. Model y tebygolrwydd yw dull le ddwn ni'n mesur pa mor debygol mae'r digwyddiad o ddigwydd. Felly mae gan digwyddiad amhosib debygolrwydd o 0, dyw e ddim yn gallu digwydd, a mae gan digwyddiad sicr debygolrwydd o 1. A mae holl tebygolrwydd yn ydol lan i 1, os chi'n cofio. Os yw'r gofod samplu yn cynnwys digwyddiadau sy'n hafal debygol, defnyddiwn ni'r rheol. Tebygolrwydd y digwyddiad yw nifer y ffyrdd gall y digwyddiad ddigwydd dros cyfanswm holl ganlyniadau posibl yr arbrawf, fel taflu dis. Os ni angen y tebygolrwydd o taflu 3 ar ddis, 1 3 sydd yna allan o'r 6 posibl, felly 1 treian. Enghraifft 1. Teflir 2 ddis teg. Beth yw tebygolrwydd bydd cyfanswm y sgôr yn fwy na 9. Cyfanswm y sgôr ar y ddou yn fwy na 9. Dyna ni y tabl, ddis coch a ddis glas, fwy na 9, felly ni angen 10, 11 ar 10 yn ei 12, 6 a 4, 5 a 5, 4 a 6, beth sydd yn yna? 5 a 6, 6 a 5 a 6 a 6. Felly, sgôr yn fwy na 9, tebygolrwydd sgôr yn fwy na 9, yw 6 mas o'r 36, sef 1 chweched. Os yw setiau, os yw A a B yn is-setiau i'r holl ganlyniadau posibl, arbrawf, bydd A' yn gyflenwad i A ac yn cynnwys yr holl ganlyniadau sydd ddim yn perthyn i'r set A. Er enghraifft, os ta'r arbrawf yw taflu dis teg, cyffredin, gofod sampl yw'r set 1, 2, 3, 4, 5, 6 yn yr holl ganlyniadau posibl. Os digwyddiad A B yw mae'r sgôr yn eilrif, felly 2, 4 a 6, yw B, mae'r sgôr yn rhif cysefin, 2, 3 a 5, bydd A B, dyn ni fyna, diagram fen yw hwn, lle bocs yw'r holl ganlyniadau posibl, A yw'r is-set sy'n eilrifau, B yw'r is-set sy'n rhifau cysefin. Felly mae 1 ddim yn rhif cysefin nac yn eilrif, 2 yn y 2, felly mae'n y darn sy'n gorgyffwrdd, 3 dim ond yn rhif cysefin, 4 yn eilrif a ddim yn rhif cysefin, 5 yn rhif cysefin, ddim yn eilrif, a 6 yn eilrif a ddim yn cysefin. Felly dyna nhw gyd o fewn y bocs. Felly A' yw'r rhifau sydd ddim yn A, felly tu fas i A yw 1, 3 a 5. Dangosir y lliwiau y set A', felly tu fas i A sydd gyda ni fyna. A croesdoriad fel i bedal peniweired, A B yn groesdoriad ac yn cynnwys yr holl ganlyniadau sydd yn y 2 set A B. Felly A croesdoriad B, dim ond 2 sy'n y 2. Felly mae lliwio mewn hwnna yn dangos y croesdoriad A B, le maen nhw'n gorgyffwrdd. A uniad B yw'r ibedol fel yna, a uniad A yn cynnwys yr holl ganlyniadau sydd yn A neu B neu'r 2. Felly A neu B neu'r 2, A neu B neu'r 2. Felly 2, 3, 4, 5, 6. A dyna y lliwio ar gyfer A uniad B. Enghraifft arall i ni.
Mae tabl yn dangos rai o'r pynciau astudur gan grŵp o ddisgyblion o flwyddyn 12. Dywysir un disgybl ar hap. Diffinir y digwyddiadau M, S a C, fel M yw disgybl a ddewisir bod e'n astudio mathemateg, S, bod y disgybl a ddewisir yn astudio Saesneg, a C, mae disgybl a ddewisir yn astudio cemeg. Mae tabl yn rhoi i ni tebygolrwydd M, felly mae 6 o'n nhw yma yn astudio mathemateg, felly 6 allan o 10 yw tebygolrwydd M. Tebygolrwydd S, mae 3 ohonyn nhw yn astudio Saesneg, a tebygolrwydd C yw 5 allan o 10 yn astudio cemeg. Gallwn hefyd diddwytho gwerthoedd tebygolrwydd M dash, S dash a C dash. M dash yw'r rhai sydd ddim yn astudio mathemateg, felly y croesau. A mae hwnna'n dod yn 4 mas o 10. Y Saesneg sydd ddim yn astudio Saesneg, a ni'n cael 7 mas o 10. A'r yna sydd ddim yn astudio cemeg, yn dod yn 5 mas o 10. A os ych chi'n sylwi, mae M a M dash, tebygolrwydd y ddau yn ydol lan i 1. Ym mhob sefyllfa, 7 degfed a 3 degfed yn ydol lan i 1, a 5 degfed a 5 degfed am y cemeg yn ydol lan i 1. Tebygolrwydd y digwyddiad yn digwydd plus y tebygolrwydd y digwyddiad ddim yn digwydd yn haflu 1. Defnyddio ni diagram fen mwyn helpu diddwytho'r tebygolrwyddau eraill. Felly, maths yw'r cylch yma Saesneg a cemeg, y bocs yw'r yna yr holl phobl yn y sampl. Felly, A, Alan, yn ei mathemateg a cemeg, felly mae fe'n mynd yn y darn sy'n gorgyffwrdd, dyw e ddim yn ei Saesneg. B, dim ond yn ei Saesneg, ddim yn y lleill, felly mae fe'n mynd yn y darn sydd ddim yn gorgyffwrdd a dim un. C, Carol yn ei mathemateg a cemeg, felly gorgyffwrdd yn y ddoena, dim Saesneg. D, yn neud mathemateg a cemeg hefyd. E, yn neud mathemateg a Saesneg, felly yn y darn sy'n gorgyffwrdd fyna, dim cemeg. F, dim ond yn neud mathemateg, felly dim ond yn y darn sydd ddim yn gorgyffwrdd gyda y mathemateg a dim gorgyffwrdd yr lleill. G, yn neud dim ond cemeg, felly yn y darn cemeg wrth ei hunan. H, yn neud mathemateg a chemeg, felly yn y darn yna. I dot ddim yn neud dim un o'r pynciau yn y arbrawf yn ni'n sôn amdano, a J yn Saesneg yn unig. Felly dyna'r disgyblion i gyd, y myfyrwyr i gyd, flwyddyn 12, yn cynnwys yr un a ble mae dewisiadau nhw. Felly, os ydrychwn ni ar hwn nawr, gallwn ni ddod o hyd i tebygolrwyddau eraill. Felly, maths yn croesdori cemeg, maths a cemeg, gofiwch, y tebygolrwydd yna'n 4, felly dyna'r 4 fyna, allan o 10. Saesneg, beth yw tebygolrwydd Saesneg yn gorgyffwrdd? Cemeg, Saesneg a cemeg, neb fyna. Mae S a C, neb yn gorgyffwrdd, yn enghreifftiau ddigwyddiadau sy'n gyd angenhwysol. Sdim un yn cynnwys unrhyw un o'r llall. Os yw un yn digwydd, nid yw'r llall yn gallu digwydd ar yr un pryd. Cyd angenhwysol. Maths wedi uno dy cemeg. Beth yw tebygolrwydd maths wedi uno dy cemeg? Uno oedd pob un yn maths a pob un yn cemeg gyda'i gilydd. Felly mae hwnna i gyd yn dod yn 7. Saesneg wedi uno dy cemeg. Beth yw tebygolrwydd Saesneg wedi uno dy cemeg? Felly Saesneg a cemeg i gyd. Heb law am F ac I, felly 8 yn fyna, 8 mas o 10. Nawr te, maths, tebygolrwydd maths dash, sef tu fas maths, wedi croesdori gyda tu fewn C. Tu fas maths
wedi ti croesdori da tu fewn C. 1 sydd ni fyna. Tu fas i maths, yw'r rhain y gyd, ond croesdori da C dim ond G sydd fyna, 1. Tebygolrwydd maths wedi uno gyda tu fas C, tu fewn maths a tu fas i C. Felly mae pob un fyna, ond am y G, felly 9. Dyna ni fyna. Ddoi na yn y dylan i 1 hefyd. Ystyriwch yr arbrawf y daflu 2 ddys teg, 1 coch ac 1 glas. Boed y ddigwyddiad A fod cyfanswm y sgôr yw 4 a B yw bod y sgôr ar y dys coch yn 6. Felly dyna ni, y dys coch yn B, y dys glas yw cyfanswm yn 4. Felly dyna rai sy'n y dylan i 4. Y B yw dim ond 6 gyda ni ar y dys coch. Felly tebygolrwydd A yw 3 allan o 36. Tebygolrwydd B yw'r 6 mas o 36. A uniad B yw digwyddiad A neu digwyddiad B. Dos na ddim gorgyffwrdd. Felly, os chi'n sylwi, ni'n gallu ado'r ddau yma. Felly, ar gyfer unrhyw ddau ddigwyddiad sy'n gyd angenhwysol sydd ddim yn gorgyffwrdd ei gilydd, E ag F, tebygolrwydd uniad y ddau, E yn digwydd neu F yn digwydd, yw swm y ddau. Dim ond os nhw'n gyd angenhwysol. Annibynnol, ystyriwch yr arbrawf o daflu 2 ddys teg, 1 coch ac 1 glas, boed i digwyddiad G a H bod G yw bod sgôr ar y dys coch yn 3, a mae'r sgôr ar y dys glas yn fwy na 2. Felly G yw 3 ar y dys coch, H yw fwy na 2 ar y dys glas. Felly chi'n gallu gweld bod nhw'n gorgyffwrdd yma. Felly dyn nhw ddim yn gyd angenhwysol. Ond, tebygolrwydd G oedd 6 mas o'r 36. Tebygolrwydd H yw'r rhain i gyd, yw 24, dyn ni mewn yna, mas o 36, sy'n canslo i 2 dreian. Nawr, tro yma, tebygolrwydd G wedi croesdori dy H, yw'r le maen nhw'n gorgyffwrdd, yw G yn digwydd a H yn digwydd, tebygolrwydd hwnna, sef 4, dyn ni myna, mas o 36. A os chi'n sylwi, mae hwnna yr un peth a bod ni'n lluosi y ddau tebygolrwydd sydd ar wahân. Felly, G wedi croesdori dy H yn mynd i fod yn tebygolrwydd G, lluosi tebygolrwydd H, ond dim ond os ydyn nhw'n annibynnol. Rydym yn synhwyro bod y sgôr sy'n ymddangos ar y dys coch yn annibynnol o'r sgôr sy'n ymddangos ar y dys glas. Nhw'n ddau ddys wahanol. Ac ym mathemateg gallwn ffurfioli'r syniad o annibyniaeth trwy ddweud bod digwyddiadau A a B yn annibynnol. Os yw tebygolrwydd A wedi croesdori dy B, hynny yw tebygolrwydd A yn digwydd a B yn digwydd yr un peth a bod ni'n gallu lluosi nhw, dim ond os ydyn nhw'n annibynnol o'i gilydd. A dyna chi flas ar iaith y tebygolrwydd a setiau.